Bienvenidos a esta transmisión de la Iglesia San Pablo. Es para nosotros una bendición poder estar con ustedes en este medio. Espero estén bien y listos para aprender y poner en práctica el estudio de hoy. Pena y tristeza. Oremos. Gracias, Señor, porque estás con nosotros. Gracias porque siempre podemos venir a ti y encontrar en tu palabra el alimento espiritual que nos llene y nos fortalezca para continuar adelante. Pedimos por sabiduría y discernimiento. En el nombre de Jesús oramos. Amén. Esta mañana nuestro estudio tiene mucho que ver con el mar. El mar es algo que me apasiona, que me gusta, que me llena, que me invita a reflexionar, pero que le tengo miedo. La historia de hoy, de un hombre grandioso que se encuentra en la pared de la historia, donde podemos recordar su vida y atesorarla en nuestro corazón. Este barco me recuerda a ese hombre que perdió su madre poco antes de cumplir los 7 años. Su madre fue una mujer piadosa que le inculcó los principios cristianos y la palabra de Dios. Lo hizo en el tiempo justo, donde un niño aprende y nunca olvida. Porque recuerden que durante los primeros 5 años, el niño aprende, memoriza y practica todo lo que usted y yo podamos enseñar. A los 11 años, su padre se embarcó y se lo llevó en medio de ese ambiente marítimo o marinero, de hombres duros, viciosos, libertinos y depravados. En medio de todo ese ambiente pasó su adolescencia. Pronto olvidó las enseñanzas de su madre y se enroló totalmente en ese ambiente. Pero la semilla que su madre había sembrado en él, pronto daría su fruto. Sin duda, su madre conocía el siguiente pasaje bíblico que encontramos en Deuteronomio capítulo 6, versículos 5 al 7. Si usted tiene su Biblia a la mano, busque este libro. Deuteronomio capítulo 6, versículos 5 al 7. Y amarás a Jehová tu Dios de todo tu corazón y de toda tu alma y con todas tus fuerzas. Y estas palabras que yo te mando hoy estarán sobre tu corazón y las repetirás a tus hijos y hablarás de ellas estando en tu casa y andando por el camino y al acostarte y cuando te levantes. En este pasaje, Dios enfatiza de que los padres enseñen la Biblia a sus hijos. Y tú y yo debemos aprovechar esta temporada para hacerlo. Tú desconoces el futuro de ellos. No sabes
¿En qué momento necesitarán la intervención de Dios? Así como aquella mujer no conocía el futuro de su hijo, pero sin embargo lo preparó en el conocimiento de un Dios todopoderoso. Un día, camino de visitar a unos amigos, fue raptado y forzado a unirse a la Marina Real Británica. Él tenía tan solo 18 años. Intentó desertar, no lo logró. Cuando lo encontraron, lo castigaron con latigazos y lo denigraron a marinero raso. Tanto le afectó mentalmente esta situación que intentó suicidarse e intentó matar a su capitán. Estando totalmente desesperado y angustiado, logró escabullirse y se enroló en un barco negrero. Se destacó por su rudeza. Llegando a África, en este barco, se convirtió en agente de esclavos. Y fue tan conocido y tan temido a la vez, porque era cruel y vil, despiadado. Y después de un tiempo, él mismo llegó a ser brutalmente esclavizado. En condiciones lamentables, un día lo encontró un capitán de un barco que había sido muy amigo de su padre y lo rescató. Su salvación estaba en camino. Él era amado por Cristo, como tú y yo también lo somos. Ve a primera de Timoteo, capítulo 1, versículo 15. Primera de Timoteo, capítulo 1, versículo 15. Y dice: palabra fiel y digna de ser recibida por todos, que Cristo Jesús vino al mundo para salvar a los pecadores, de los cuales yo soy el primero. Este versículo nos habla de que Cristo Jesús vino a este mundo para salvar al ser humano y darle una vida mejor. Y todo por el gran amor que Dios tiene por la humanidad. Así como tuvo y tiene por todos los hombres, que como este, del que estamos hablando, tuvo compasión en aquella ocasión. Y su salvación, dijimos, estaba en camino. El momento había llegado. Y una noche, en su travesía por mar, una fuerte tormenta azotó su embarcación. Y aterrorizado, clamó a Dios. Yo me hago la siguiente pregunta: ¿por qué no lo hizo antes? Si vivió muy mal antes de esa noche, ¿por qué él no recordó a Dios? O a lo mejor sí lo recordaba, pero lo culpaba por su situación. No lo sé. Yo lo único que sé es que a veces el hombre es necio. Y por más que pueda recordar que Dios lo ama, que Cristo murió por él, que hay salida para sus problemas, la necedad en el hombre no le permite
reconocer. Sin embargo, él, que conocía la desesperación, que sabía lo que era estar totalmente atribulado, recordó que Dios puede esconder su rostro, pero jamás su corazón. Por eso, esa noche, 21 de marzo de 1748, teniendo tan solo 23 años y con su embarcación a la deriva, despertó en medio de un mar lleno de calma. La tormenta de Dios fue el triunfo de la obra en él. Porque a partir de esa noche, hasta su muerte, que fue cuando tenía 82 años, estuvo recordando el día de su despertar a bordo del Graham. Así se llamaba la embarcación. Y saben que él celebraba, como usted y yo a veces celebramos nuestros aniversarios, nuestros cumpleaños. Pero él lo celebraba de tal manera que me parece que es digno de imitar. Lo celebraba con ayuno, oración y agradecimiento por su nueva vida en Cristo. Él sabía de dónde lo había sacado Dios. Por eso su agradecimiento era tan grande. Y dice la historia que años después escribió: el 21 de marzo es un día que debo recordar siempre. Y nunca he dejado que pase inadvertido. Ese día, el Señor mandó desde lo alto y me rescató de aguas profundas. Palabras que declaran totalmente lo que le pasaba, lo que le pasó y lo que sentía en ese momento. Sobre todo, me rescató de aguas profundas. El asombroso rescate de un naufragio hizo de John Newton, que así se llama nuestro personaje, un hombre totalmente diferente. Y fue por la gracia de nuestro Señor Jesucristo. Y yo quiero decirte en esta mañana que cuando tú y yo clamamos a Dios, Él siempre nos escucha en su tiempo y hace lo que nadie más puede hacer: convertirnos en una persona totalmente diferente, acepta, buena. Porque ese es el objetivo de Dios. Nos convierte en una persona amante de Él, amorosa con nuestra familia, dedicada, fuerte y valerosa. Y todo por la gracia de nuestro Señor Jesucristo. Así como fue con John Newton. ¿Sabes que él fue preservado? Porque en medio de esa gran tormenta, Dios lo protegió y lo cuidó. Dijimos preservado. Segundo, restaurado. Porque la necesitaba la restauración. Era urgente una transformación. También fue perdonado, porque traía puestas tantas cosas negativas, horrendas, viles. Traía un corazón lleno de maldad.
Y el único que lo podía perdonar, y el único que te puede perdonar a ti y a mí, es Jesucristo. Cuando fue preservado, restaurado y perdonado, entonces Él fue enviado a predicar la fe que Él tenía, a predicar la gracia que había conocido. ¿Y qué dice San Lucas 5:32? Te invito a que lo busques. San Lucas 5:32. Estas son palabras de Jesús. No he venido a llamar justos, sino a pecadores al arrepentimiento. ¿A quién ha llamado Jesús para ser preservado, restaurado, perdonado y aún enviado a predicar la fe, a compartir la gracia? A los pecadores. A ellos, así como llamó a John Newton. Y sabes de que después de ser el hombre que fue, dijimos anteriormente, transformado, porque Jesús hizo de él un rescatador de gente desesperada, un rescatador de personas esclavas. Disculpen por esta falla, pero continuamos con usted, recordando lo que Jesús hizo con John Newton. Dijimos que lo convirtió en un rescatador de gente desesperada, en un rescatador de personas esclavas del pecado y también esclavos de la humanidad. Y no solo lo hizo por un poco de tiempo, sino lo hizo por toda su vida. Él fue pastor de 2 congregaciones, fue poeta y compuso varios himnos. Y al componer poemas, lógico es que amaba la poesía, y sobre todo la poesía de un hombre llamado George Herbert. Y una de sus favoritas tiene como título La Bolsa. Estaré leyéndolo solamente un pequeño fragmento acerca de esta poesía. Y dice: fuera desesperación, mi grandioso Señor escucha. Si bien los vientos y las olas asaltan mi navío, Él es mi Señor quien lo preserva. Él es mi Señor quien lo guía. Aun cuando la embarcación parezca hundirse, recordaré, las tormentas son el triunfo de su obra. Puede que Dios cierre los ojos, pero jamás su corazón. Hermoso fragmento de esta poesía, La Bolsa. El autor de este poema nació más de 200 años que Newton. Sin embargo, a través de estas palabras, usted y yo podemos ver que estaban maravillados con la maravillosa gracia de nuestro Señor Jesucristo. Aunque ni siquiera se conocieron, mucho menos sabían nada de uno ni del otro. Este autor nació en una buena familia, con muy buenos recursos, tuvo muy buena educación, perteneció al Parlamento, fue un orador público y dejó todo eso para irse a pastorear una
pequeña iglesia. Todo esto sucedió mucho antes que Newton siquiera hubiera nacido. Pero se da usted cuenta de cómo Dios, en su divina misericordia, a través de la gracia de Jesucristo, llama a uno en excelentes condiciones y al otro en lo peor. Y los dos reúnen su pensamiento y su amor y lo reflejan a través de no poder comprender la gracia de nuestro Señor Jesucristo. John Newton escribió, como dije antes, muchos libros, muchos himnos, pero uno de ellos es el que estamos escuchando. Sublime gracia del Señor, que a un infeliz salvó, un ciego más miro, perdido y él me halló. Su gracia me enseñó a tener mis dudas ahuyentó. Oh, cuán precioso fue mi ser cuando Él me transformó. De mi maldad me libertó, mi Salvador me rescató. Y como el mar fluye su amor, sublime gracia y amor. Y este es uno de los muchos himnos que él ha escrito. Pero este himno, cuando él lo compuso, no tenía música. Era un poema que se recitaba. Y cuando él lo hizo fue para un año nuevo. Hablaba y escribía lo que vivía. Usted y yo podemos hablar lo que estamos viviendo ya en la actualidad a través de una transformación y a través de un llamado. Así como lo hizo él. Fue un pastor que amó fielmente a su congregación. Dijimos que fue pastor de las congregaciones y las amó. Fue compasivo y rescatador de las personas desesperadas y angustiadas durante todo el resto de su vida. ¿Por qué? Porque recordaba y no sabía cómo pagar a Cristo por lo que Él había hecho en él. Y porque amaba a las personas. Había vivido en experiencia propia lo que tantas personas estaban viviendo en ese momento. Yo digo siempre que cuando usted y yo tenemos un dolor de muelas y alguien se acerca a preguntarnos, me duele mucho la muela, ¿qué puedo tomar? ¿Qué hago? Y usted y yo creo que hemos padecido el dolor de muelas, es insoportable. Pero si se acercan a la persona que nunca ha padecido un dolor de muelas, no va a poder darle una solución. Por eso se necesita haber pasado por ese dolor de muela para poder dar un sabio consejo. John Newton había padecido el ser esclavo, había padecido el estar desesperado, angustiado. Recuerde que muy niño se inició en un ambiente depravado. Todo eso lo conoció, todo eso lo vivió y aún fue también un hombre que padeció golpes y maltratos y tantas cosas. Por eso él podía ayudar a todas esas personas. Yo te digo en esta hora que las experiencias que tú has vivido te servirán
para ayudar a otros. El primer hombre que escribió la biografía de Newton era su mejor amigo. Y este hombre cierra sus memorias con unas palabras específicas para los jóvenes. Pero hoy yo quiero decirte que estas palabras son para cualquier edad, aún para los niños, parafraseándolas. Y te voy a leer a continuación de qué manera cierra las memorias de Newton este hombre. Si un hombre ha salido del abismo del infierno, está sobre terreno de misericordia. Debemos recordar que Dios ve una vía de escape cuando nosotros no vemos ninguna. Nada es difícil para Él. Los que hemos acudido a Dios en busca de refugio, podemos estar bien confiados, aferrándonos a la esperanza que está delante de nosotros. Esto es lo que este hombre escribe en la biografía de Newton. Y yo quiero decirte en esta hora que quizás tú no estés en medio de una tormenta, que quizás tú no eres esclavo humano, pero probablemente seas esclavo de otras cosas. No estás en medio de una tormenta, no tienes ningún navío, pero estamos viviendo una situación tremenda. Estamos pasando por una temporada muy difícil para grandes y pequeños. Quizás tú estás como este hombre, tan necesitado de Cristo, tan necesitado de una solución, tan necesitado de ser transformado. Pero quiero decirte que así como Newton fue transformado por la gracia de Jesucristo, puedes ser tú también transformado. Tan solo es pedirle a Dios y pedirle a Jesucristo que perdone tus pecados. Cerramos este estudio con la oración escrita del autor de estos estudios. Y dice: oh Dios de esperanza, danos los ojos de George y de John Newton. Danos ojos para ver la suma diferencia de ser amados por Cristo. Aleja el sentimiento de que merecemos la felicidad. Haz que nos asombremos de las maravillosas obras de la gracia. Que la murmuración y la queja se aparten de nuestros labios. Oh Señor, y haznos compasivos hacia los pecadores. Gracias, Padre, por la misericordia. Llevamos en el corazón tu bondad y anhelamos prodigárselas a otros de la manera que tú nos las has dado. En el nombre de Jesús. Amén. Sublime gracia. Si usted lo conoce,
¿Lo sabe? Puede cantarlo en esta hora con nosotros. Fui ciego más, hoy veo yo, perdido y él me halló. Gracia me enseñó a temer, mis dudas ahuyentó. Oh, cuán precioso fue a mi ser cuando Él me transformó. Ya libre soy, Dios me salvó, y mis cadenas ya Él rompió, y como un río fluye el perdón, su libertad se ha hecho amor. Amén. Amén. Recordando cómo la gracia de nuestro Señor Jesucristo nos ha ayudado. ¿Quiere orar junto conmigo en esta hora? Padre, te damos gracias. Gracias, Señor, porque tu camino es un camino lleno de misericordia. Gracias por tu Hijo Jesucristo. Gracias por tu gran amor, tu protección, tus cuidados y tus grandes bendiciones. Amén. Yo quiero decirle en esta hora que si usted tiene necesidad de que Cristo le transforme, le cambie, lo saque de medio de la situación en que usted está, tan solo dígale: Padre, Padre eterno, gracias por tu Hijo Jesucristo. Gracias por habernos enviado a morir por mí, para perdonar mis pecados. Te pido, Jesús, me perdones, me restaures, me conviertas en otra persona. Quiero ser diferente. Creo que moriste por mí. Creo que resucitaste al tercer día. Y creo que estás a la diestra del Padre, intercediendo por mí. Te recibo en mi corazón. En el nombre de Jesús. Amén. Tenemos aquí algunos motivos de oración. Y recordaremos a la familia Alvarado. A la familia Díaz Alfaro. No olvidamos a la niña Irina. Oraremos también por Yair, Ramiro Flores, por la hermana Carmen y su familia,
estos que les he mencionado son necesidades por enfermos, y tenemos también una oración de gratitud y de bendición. Creo que empezamos con esa. Por Joel Coronado, que cumplió años ayer. Felicidades. Dios te bendiga con todas las bendiciones que Él tiene para ti. Para Alex, que hoy llega a la edad que todo joven varón espera. 18 años. Alex, Dios te bendiga. Es un privilegio para nosotros conocerte. Eres un joven que te amamos y que admiramos. Dios te bendiga. Y continúa adelante en el nombre de Jesucristo. Por Joel, no tengo el gusto de conocerlo, pero quiero decirte que Dios está contigo. Joel, siempre estará allí Jesús cuando tú decidas, cuando tú lo quieras, en todo momento. Oraré por ustedes. Gracias, Padre, por Alex y por Joel. Gracias por haberles permitido vivir hasta este momento. Gracias por su familia y gracias por ellos mismos. Yo te ruego en el nombre de Jesucristo, Padre, que les bendigas. Que no haya obstáculos para que lleguen las bendiciones a ellos. En el nombre de Jesús, oramos. Amén. Y ahora sí, ¿qué le parece si oramos por las personas enfermas, por las familias en necesidad y por todos aquellos que se encuentran en situación difícil? Y sabe que ahorita en este momento viene a mi mente orar por los padres que tienen en este momento a sus hijos adolescentes en casa. No es fácil. Es difícil porque los jóvenes desean tener su vida social con sus compañeros y a veces su carácter se hace más duro y para los padres más difícil comprenderlos. Iniciaré con esa oración y después proseguiré con los nombres de las familias o las peticiones que nos han llegado hasta ahorita. Padre, yo le ruego con todo mi corazón, como abuela y como madre, le pido por todos los padres que están en este momento en tribulación por causa de esta pandemia que estamos viviendo, al tener a los jóvenes en su casa. Padre, yo le ruego en el nombre de Jesús, les dé las estrategias necesarias para convivir con sus hijos, les dé la sabiduría y la inteligencia para poder comprenderlos. Ruego también por los jóvenes, Señor, por todos aquellos que llene usted la necesidad social que ellos están teniendo en este momento. Padre, en el nombre de Jesús, oro por ellos y oro también por los niños pequeños y por sus padres. En el nombre de Jesús. Amén. Ahora, Padre, ponemos en sus manos a la familia Alvarado Pérez, a la familia Díaz Alvarado, a la familia de la hermana Carmen, a Irina, a Yair. Padre, en el nombre de Jesús, cumpla su perfecta voluntad en ellos.
dese a conocer a ellos, Cristo. Que ellos puedan conocerle y disfrutar de su compañía, Jesucristo. Ruego también por Ramiro Flores. Llene su corazón de paz. Jesús, usted dijo, mi paz os dejo, mi paz os doy. Y no como el hombre la da. Así esa paz incomprensible para el mundo llegue a Ramiro. En el nombre de Jesús, llene su corazón de paz, de tranquilidad y de aceptación. En el nombre de Jesús oramos. Y asimismo, Señor, ruego por todas las personas que se conectaron, que siguieron el estudio de esta mañana, por todas las familias de San Pablo y por todas aquellas familias que le conocemos como nuestro Salvador y aún por las que no. Señor, sean bendecidos, llenos de paz también y de esperanza, Señor, porque le tenemos a usted, Padre, y porque en medio de estas tormentas de la vida, en medio de cualquier situación, hay un rayo de esperanza, porque usted dijo, yo estaré con ustedes todos los días hasta el fin del mundo. Esa es mi esperanza, y esa es la esperanza de muchos, y esa es la esperanza que quiero compartir con los que me están escuchando. Él está ahí con nosotros. Y lo más hermoso de todo es poder saber que Él ora, Jesucristo ora, Jesucristo intercede al Padre por usted y por mí. Gracias, Padre. Oramos en el nombre de Jesús. Dios le bendiga. Dios sea con usted. Y agradecemos esta oportunidad que el Señor nos permite tener para poder compartir con usted este estudio. Hasta la próxima. Dios les bendiga.